Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. Туннэ Россиын буре ваён но кайгорон нунал. Быдӟым войнаез, солэсь кутскемзэ быдэс Россиын улӥсьёсын ӵош тодазы вайизы Удмуртиын улӥсьёс но. Нош Светлой черкогуртын улӥсьёслэн асьсэлэн буре ваён интызы, со кызьпу арама. Писпуосты пал нылкышноос фронтын бырем кузпалъёссэс малпаса мерттӥзы. Гуртын ужасез, нянь будэтӥсез данъязы Кез ёросысь Югуртын. Татын шутэтскон нуналъёсы Гербер ортчиз. Туннэ Россиын буре ваён но кайгорон нунал. Быдӟым войнаез, солэсь кутскемзэ быдэс Россиен ӵош тодаз вайиз Удмуртия но. Ӵукна 4 часысен ини Ижкарысь ялан ӝуась тыл доры улӥсьёс сяськаос вайизы, сюсьтылъёс ӝуатӥзы. 4 часын ӵукна ялан ӝуась тыл дорын улосчиосмы буре вайыса сюсьтылъёс ӝуатӥзы. Ӵапак та дыре 1941-тӥ арын Быдӟым Атыкай война кутскиз. Со 1418 нунал кыстӥськиз. Котькуд аре ялан ӝуась тыл доры сяськаосын тросгес но тросгес калык вуэ. Лыкто егитъёс, вуо быдэс семьяосын. Удмуртиысь котькуд ньылетӥез улӥсь войнае кошкиз, 145 сюрсэз ӧз ни берытскы. 40 сюрс котыр солдатъёс али но ышемен лыдъясько. Котькуд семьялэн кинэз ке но пиез, агаез, чыжы-выжыосыз кошкизы войнае. Соос асьсэлэсь улонзэс сётӥзы, чтоб асьме, соослэн внукъёссы, правнукъёссы улыны мед быгатомы озьы, кызьы асьмелэн улэммы потэ шуыса, сое ноку вунэтыны уг яра. Ялан ӝуась тыл доры сяськаос понӥзы Удмуртилэн кивалтӥсьёсыз. Войнаын бырем солдатъёсты буре вайизы, соос пусйизы: та нуналэз вунэтоно ӧвӧл, солэсь историзэ валэктоно егитъёслы. Мед тодозы ваньмыз, что кызьы со вал. Именно, что вератэк, что луоз ожмаськон, немецъёс асьме страна вылэ напасть каризы. Сое из поколения в поколение кулэ вераны, чтобы асьме бере но, ми бере но егитъёс 100 ар ортчыса но, 200 ар ортчыса но мед тодозы, ма вал 22-тӥ июне 1941-тӥ арын. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Буре ваён но кайгорон нуналлы сӥзем митингъёс ёросъёсын но ортчизы. Воткаысь Светлой черкогуртын улӥсьёс кызьпу арамаязы люкаськылӥзы. 40 кызьпуослэсь аллеяез кузпалъёссэс войнаын ыштэм пал кышноос 30 ар талэсь азьло мерттӥзы. Туннэ соос пӧлысь улэп на кыкез гинэ. Ой, юма быдӟа будэм ук, ой, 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 мон пересьмисько, тон будӥськод. 30 ар талэсь азьло Антонида Перевозчикова та кызьпуэз мерттӥз. 83 аресказ но кызьпузэ тодма. Ӟыгыръя, секыт улонэз тодаз вайыса, кузпалзэ малпаса, синвуоссэ кутэмез уг лу. Картэз война бере ини улонысь кошкиз. Кузпалы армие ветлымтэ мынам. Ог кадь сое кельтӥзы, войнаен ӧз кутэ, колхозын тракторен ужан понна. Трактор одӥг вал, уй но, нунал но гуртэ со ӧз пыра, пыр бусыын, сикын пал кышноослы пу ворттыса улӥз уин, нуназе бусыын. Кызьы ке улоно ведь, маин ке улоно ведь. Мысьтым улэме некин но медам улы. 30 ар талэсь азьло, Быдӟым Вормон нуналлэн 40 ар юбилеезлы, школа вӧзы картэк кылем пал кышноос 40 кызьпу мерттӥзы. Нош Быдӟым Вормон нуналлэсь 70 ар тырмон юбилейзэ пусйизы кык кышномуртъёс гинэ. Туэ аллеялэсь кулэлыксэ валэктон понна вӧзаз синпелет усьтӥзы, тодэ вайытӥсь пу вылэ кылбур гожтӥзы. Пусть солнышко светит, метели лютуют, пусть льются на землю дожди. Мы будем стоять, как стоят часовые на вечных погостах войны. Трос малпаллязы, кыӵе мемориальной доска мед лэсьтыны, но быръизы палэзь пуэз. Пересьёс, шуизы, со символэз пересьёслэн кулэм, картъёслэн кулэмзылэн именно палэзь пу луэ. 30 ар талэсь азьло кызьпу мерттон ужрад сьӧд тӧдьы туспуктэмъёс вылын кылемын на. Со школа музейлэн стендаз интыяськемын. Нош кызьпуос та дырлы йыг-йыг сыло. Ожын бырем солдатъёс понна пушъё, куаръёсынызы шыпырто. Тодэ вайыто но утё историез. Вероника Ваулина, Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Улонысь кошкем ветеранъёслэн чыжы-выжыоссы одӥг пол сётӥськись коньдонэн юрттэт басьтыны быгатозы. Вормонлэн юбилей араз нимысьтыз указ гожтэмын вал Россия президентэн. Озьы ветеранъёс одӥгъёсыз 3000 манет, мукетъёсыз 7000 басьтыны быгатӥзы. Нош оштолэзе, куартолэзе улонысь кошкем ветеранъёс понна выплата сётӥське чыжы-выжыоссылы. Сое басьтыны вазиськоно Пенси фондлэн ёзэтъёсаз. Сьӧре кутоно ветеранэн ӵош улэмез возьматӥсь ужкагазэз, пропиская документъёсты. Соос ӧвӧл ке, юрттэт кулэ луоз нотариуслэсь. Озьы ужкагазъёсты люкаса берыктыны луоз ватыны кутэм коньдонэз, нош выплата право на наследство чотын сётӥськоз. Та дырлы 3000 манет коньдонэн юрттэт басьтӥзы ни 20 000-лэсь ятыр улосчиосмы, 7000 манет — 6000 котыр мурт. Туннэ терроризмлы пумит кенешон ортчиз. Эскерем ужпумъёс кык. Нырысь ик, транспорт удысын терроризмлэсь утиськон. Кыкетӥез ужпум — осконэн герӟаськем кышкытлыкъёсты палэнтон. Удмуртиын куинь автовокзалъёс но 25 автостанциос, 300-лэсь уно пригород но кар куспо маршрутъёс усьтэмын. Вань автобусъёсы ГЛОНАСС сӧзнэт пуктылэмын, нош кар куспо транспортын тахографъёс интыямын. Транспортын кышкыттэмлык валтӥсь ужпумъёс пӧлын. Автостанциын но автобусъёсын ужасьёс ваньзы тодыны кулэ кышкытлык кылдон вакытэ сое палэнтон ужрадъёсты. Балезино ёросысь гуртъёсын модуль фельдшер-акушер пунктъёс кылдозы. Соосты пуктылозы пичи гуртъёсын, кытын туннэ эмъяськон интыоссы ӧвӧл. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв ёрос администрациын пумиськон ортчытӥз. Отын ӝутэмын вал балезинослы эмъюрттэт сётон ужпумъёс. Со сяна, балезиноос баклаборатория ласянь но сюлмаськонъёссэс шараязы. Азьвыл Каргуртын Глазкарысь эмъюртлэн баклабораториезлэн филиалэз усьтэмын вал. Туннэ со ворсамын. Балезино ёросын улӥсьёс анализъёсты Глазкаре нуллоно луо. Тодмо луизы физикая огъякун экзамен сётэм выпускникъёслэн йылпумъянъёссы. Та экзаменэз туэ 2000 пала адями гожтӥз, со пӧлысь куинез 100 балл люканы быгатӥз. Экзамен сётонъя сюлмаськон быремын, егитъёс йылпумъянъёсты гинэ возьмало на. Вераны кулэ, соостэк но абитуриентъёс документъёссэс вузъёсы вутто ини. Туэ ортчем аръёсы сямен, огъякун экзаменъёсын кагазэз возьмано ӧвӧл, сое электрон амалэн шедьтыны луэ. Соин ӵош шаерысь вузъёсын оско, егитъёсмы дорамы ик кылёзы, мукет улосъёсы уз кошке. Тодады вайтом, школаез ӟеч аттестатэн йылпумъям, олимпиадаосын вормем егитъёс стипендизы борды толэзьлы быдэ 5000 манет басьтозы. Элькун школаосын дышетскисьёс туннэ гурт возёсъя быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. 12 ёросъёсысь 100 пала пиналъёс пӧлысь быръизы усто механизаторез, скал кыскисез, вуоно агрономъёсты. Алнаш ёросысь Байтерек гуртысь Сергей Перминов ёрос вожвылъяськонын вормиз, таре элькун ӵошатсконэ вуиз. Пыриськон понна ӧвӧл, вормон понна. Аслэсьтыз быгатонлыкъёссэ вылӥ дунъя. Гырым потамы вал одӥг пол. Дышетскиськом урокъёсын, ворттылӥськом урокъёс бере. Если кытчы ке трактор, но сое быгато ужаны, лэсьтыны, тупатыны. Байтерек школа котькуд ар вормонъёсын бертэ. Мийым но пияшсы вожвылъяськонын вылӥ баллъёс басьтӥз, элькун тӧролэсь стипендизэ утӥз. Пияшъёслэсь бере уг кылё нылъёс но, тракторен ветлыны дышетско. Пиналъёс кылё, соос ми дорын али берло аръёсы не только пиос дышетско мон дорын, но нылъёс но дышетско ни, потому что гуртъёсын ваньмызлэн пичи тракторъёссы вань, и ваньмыз тыршо басьтыны право. Россия вожвылъяськонъёсысь Удмуртиысь пиналъёс котьку но вормонъёсын берто. Туннэ ортчем ужрадын устоосыз ӵапак огазеям командае пыриськозы. В каждой номинации победитель, а конкурсов сегодня восемь проходит, это полеводы, садоводы, овощеводы, механизаторы, пахари, операторы машинодоения, бригадиры. Каждый победитель, значит, вольётся, войдёт в состав команды, которая поедет на российский слёт. Гырисьёс вожвылъяськонын вормизы алнашъёс. Огъя бригадая тужгес но трос балл люказы уваос. Кыкетӥ но куинетӥ интыосты люкизы Дэри но Глазов ёросъёсысь школаосын дышетскисьёс. Александр Бекузин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош гуртын ужасез данъязы элькун Герберын. Шутэтскон нуналъёсы со Кез ёросысь Югуртын ортчиз. Удмурт празднике 15 сюрс калык люкаськиз. Нянь будэтӥсьлэсь секыт ужзэ данъяны, Инмарлэсь шуныт зорзэ курыса вӧсяськыны люкаське удмурт калык Гербер шулдыръяськонъёсы. Сцена вылэ огез бӧрсьы мукетыз тубо устоосыз пӧлысь усто механизаторъёс. Элькун тӧро тулыс гырон-кизён ужъёсын бадӟымесь вормонъёс басьтэмъёс понна соосты данъетъёсын ӟечкыла. Оген пусъем трактористъёсын ӵош нимысьтыз интыос сётэмын вал муниципал кылдытэтъёслы но. Тужгес усто тулыс ужъёсты быдэстӥзы Вавож ёросын, кыкетӥ интые потӥзы можгаос, нош куинетӥ луизы алнашъёс. Можга районын каждый ар умой ужа. И каждый ар Герберын милемлы призовое место сётъя, туэ но тани не исключение, второе место басьтӥм. Ну, должен быть, наверное, первое место должен был, ми самое первое быдтӥм посевноез туэ республикаын. А, вроде так, всходъёсмы умой, и туж надеемся, что марым, нянь но трос умой басьтом. Гурт удысъя министрлэн Сергей Токаревлэн верамезъя, элькунмы гурт удысэн выльысь 10 устоосыз улосъёс пӧлы пыре. Возёсъёслэн тыршемзы сяна, татын бадӟым инты басьтэ фермеръёслэн ужзэс валаса нуэмзы. Таяз Герберын тужгес устооссэ пусйизы Россиысь дано фермер нимын но кун ассоциацилэсь азвесь медальзэ сётӥзы. Данъямъёс пӧлын Дэбес ёросысь вить вынъёслэн Лекомцевъёслэн фермер огазеяськонзы но. Ми ведь кема та удысэн выриськом ни вал, тань. И милям но сразу ӧз пӧрмы. Трос, трос ужмес пононо вал отын со понна. Мон огнам ведь уг тыршиськы, ваньмыз братъёс но, пиналъёс но юрттӥзы. Ӧвӧл кышкано. И, наверно, быгат ужаны, выроно грамотно, мар-а шуо али. Ещё пӧрмоз. Эшшо одӥг бадӟым кузьымен данъямын вал Вавож ёросысь «Удмуртия» гурт возёсысь механизатор Вадим Зарецких. Гырыны быгатонлыкъя трактористъёс пӧлын Россиын ортчем ӵошатсконын егит воргорон 21 муртэз азьпалтӥз. За достигнутые трудовые успехи и добросовестную работу в агропромышленном комплексе республики Вадим Васильевич Зарецких награждается почётной грамотой Правительства Удмуртской Республики. Со сяна, Вадим Зарецкихлы кузьмазы ӵыж выль трактор. Вуоно арын тракторист Россилэсь данзэ утёз Англиын. Герберын вал мукет вормонъёс но: радъям пӧртэм шудонъёсын, ӵошатсконъёсын, кырӟаны но эктыны устолыкъя конкурсъёсын. Вуоно арын элькун Герберез пумиталоз Сюмси ёрос. Сергей Касаткин, Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Атай юрт» яке «Отчий дом» нимаське Сарапулын ужась лагерь. Со огдыре куинь ӧръёсты огазея: шутэтсконэз но, ужез но, православие осконэз но. Лагерь 13 ар ӵоже радъяське ни, кичӧлтӥсьёсыз «Гвардия» клуб. Бадӟымъёсыз пиналъёс Быдӟым ож ортчем интыосы экспедициосын потало, нош мукетъёсыз гужемлы быдэ ёросысь храмъёслы но монастырьёслы юртто. Та ужас пӧртэм лагерьысь пиналъёс гужемлы быдэ ёросысьтызы одӥгаз храмын яке монастырьын ужало. Туэ юрттыны кариськизы Благовещенской монастырьлы. Со 19-тӥ даурын кылдытэмын вал, граждан ож дыръя тэрказы. Табере тӥни выльысь ужзэ улӟыто. Юртто волонтёръёс но. Пиналъёслэн ужзы 30 сутка музъем вылын: уриськон, ву киськан, сиськон ӝӧк сьӧрын, пӧртэм ужпумъёсъя вераськон-кенешон. Аспӧртэм лагерь, татчы пиналъёсын ӵош быдэ вуэмъёс но пырисько. Юрттӥзы ни куинь храмъёсты выльдон ужын. Со Пётр но Павел, Ксения но Петербургская но Серафим Саровскийлэсь нимъёссэс нуллӥсь черкъёс. Табере тани Благовещенской монастырь. Пӧсь куазь, гудыри, зол пельтӥсь тӧл. Синоптикъёслэн ивортэмзыя, ӵапак таӵе тодметъёсыз луозы кутскем арнялэн. Термометръёс арня кутсконын 34-36 градус возьматозы, шуо куазез эскерисьёс. Соин ӵош шаерамы вуыны быгатозы зол зоръёс. Интыен-интыен куака кеньыр но усёз, верало синоптикъёс. Нош гудыриен ӵош соос но та арняе луозы чакласьконо тӧллэсь, со куд-ог интыосын сильтӧл кужымен пельтоз. МЧС-лэн ивортэмезъя, ӵапак туннэ уин возьмано гудыръяса зорез. Тӧл секундскын 17 метрозь пельтоз. Чакласьконо автомашина кузёослы но уйёсы поръяны яратӥсь муртъёслы. Тодады вайтомы, 17-тӥ инвожое ортчем сильтӧл шаерысь кӧня ке гуртъёсты тылтэк, куд-ог юртъёсты липеттэк кельтӥз, нош Ижкарын погыръямын вал писпуос, кенеръёс, билбордъёс. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ нуналэз. Пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.